Bienvenue sur l'émission Constellation, qui se propose d'explorer en votre compagnie les arcanes stellaires et diamantins où nous conduit la poésie de tout temps et de tout lieu. Bonjour, vous êtes bien en direct à l'écoute de l'émission Constellation. Je consacre aujourd'hui un second volet à l'œuvre du poète Louis Aragon. Et je précise que lors du premier volet, durant le direct, il y a eu un souci technique qui n'est pas dû au technicien, mais il y a eu une interruption brusque. Et voilà, donc je m'en excuse. Et surtout, l'émission, de toute façon, est disponible, comme toutes les autres, en podcast. Deux textes viennent couronner et clore le recueil poétique que Louis Aragon a publié en 1956 et qu'il a intitulé « Le roman inachevé ». Ces deux textes, ces deux poèmes, portent le titre « Prose du bonheur » et « d'Elsa ». Autant dire que l'auteur de la nouvelle « Le mentir vrai » se plaît à brouiller les cartes et à questionner les frontières entre différentes formes d'écriture, roman, prose, autobiographie, poésie. Ceci dit, la forme des textes poétiques reste presque toujours de facture classique, puisque, on l'a souligné la dernière fois, l'hommage à des canons poétiques médiévaux et renaissants reste constant. Le laid, le cantique, la ballade, le rondeau sont utilisés par Louis Aragon. Et le recours tant à la rime qu'à un mètre très souvent régulier n'est quasiment jamais battu en brèche. Et c'est là, précisément, ce qui explique la prolifique mise en chanson de tant de poèmes d'Aragon. Constant aussi est le fil conducteur, le filigrane, le leitmotiv, qui parcourt nombre des recueils poétiques à partir de la figure de la femme aimée, magnifiée et mythifiée, Elsa Triolet. Les titres des recueils avouent et proclament la dévotion et le culte rendu. Les yeux d'Elsa, le fou d'Elsa, il ne met Paris que d'Elsa, ou même, plus simplement, en 1959, Elsa, titre auquel s'adjoint le sous-titre « Poème », ce qui, selon Olivier Barbaran, exégète du poète, tend à établir une équivalence entre les deux termes. Toutefois, les textes que je veux lire aujourd'hui mettront plutôt l'accent sur les failles d'un poète qu'un inébranlable attachement, pour ne pas dire asservissement, au Parti communiste français, aura contraint de porter un masque, de pratiquer ce mentir vrai, cet oxymore qui a donné son titre à une nouvelle évoquant son enfance. Même lorsqu'en 1966, le poète défendra les dissidents soviétiques Andreï Signavski et Yuli Daniel, la critique du régime soviétique demeurera compassée. J'ai parlé de deux textes du recueil Le roman inachevé. C'est le second que je vais lire à présent. Je précise tout d'abord que la fin du poème ne se comprend bien que si on reprend l'épigraphe du poète prince du XVe siècle Charles d'Orléans, l'épigraphe qui est la suivante: « Amoureux ont parole peinte ». Je lis à présent ce poème qui ne porte pas de titre. Tant que j'aurai le pouvoir de frémir et sentirai le souffle de la vie jusqu'en sa menace, tant que le mal m'astreindra de gémir, tant que j'aurai mon cœur et ma folie, ma vieille carcasse, tant que j'aurai le froid de la sueur, tant que ma main l'essuiera sur mon front, comme du salpêtre, tant que mes yeux suivront une lueur,
tant que mes pieds meurtris me porteront jusqu'à la fenêtre, quand ma nuit serait un long cauchemar, l'angoisse du jour sans rémission, même une seconde, avec la douleur pour seul étendard, sans rien espérer, les déserts sillons, ni la fin du monde, quand je ne pourrais veiller ni dormir, ni battre les murs, quand je ne pourrais plus être moi-même, penser, ni rêver, ni me souvenir, ni départager la peur du regret, les mots du blasphème, ni battre les murs, ni rompre ma tête, ni briser mes bras, ni crever les cieux, que cela finisse, que l'homme triomphe enfin de la bête, que l'âme à jamais survive à ses yeux et le cri jaillisse. Je resterai le sujet du bonheur, se consumer pour la flamme au brasier, c'est l'apothéose. Je resterai fidèle à mon Seigneur. La rose naît du mal qu'a le rosier, mais elle est la rose. Déchirez ma chair, partagez mon corps. Qui verrez-vous, sinon le paradis? Elsa, ma lumière, vous l'y trouverez comme un chant d'aurore, comme un jeune monde encore au lundi, sa douceur première. Fouillez, fouillez bien le fond des blessures, disséquez les nerfs et craquez les os comme des noix tendres. Une chose seule, une chose est sûre, comme l'eau profonde au pied des roseaux, le feu sous la cendre. Vous y trouverez le bonheur du jour, le parfum nouveau des premiers lilas, la source et la rive, vous y trouverez Elsa, mon amour, vous y trouverez son air et son pas. Elsa, mon eau vive, vous retrouverez dans mon sang ses pleurs, vous retrouverez dans mon chant sa voix, ses yeux dans mes veines, et tout l'avenir de l'homme et des fleurs, toute la tendresse et toute la joie et toutes les peines. Tout ce qui confond d'un même soupir, plaisir et douleur aux doigts des amants, comme dans leur bouche, et qui fait, pareil au tourment, le pire, cette chose en eux, cet étonnement, quand l'autre vous touche. Égrenez le fruit, la grenade mûre, égrenez ce cœur à la fin calmé de toutes ces plaintes. Il n'en restera qu'un nom sur le mur, et sous le portrait de la bien-aimée, mes paroles peintes. Rien n'est jamais acquis à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il croit serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Sa vie, elle ressemble à ces soldats sans armes qu'on avait habillés pour un autre destin. À quoi peut leur servir de se lever matin? Eux qu'on retrouve au soir désarmés, incertains. Dites ces mots, ma vie, et retenez vos larmes. Il n'y a pas d'amour heureux. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé, et cela sans savoir nous regarde passer, répétant après moi ces mots que j'ai tressés et qui pour tes grands yeux tout aussitôt moururent. Il n'y a pas d'amour heureux. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs à l'unisson. Ce qu'il faut de regret pour payer un frisson. Ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson. Ce qu'il faut de sanglots pour un air de 歌的 guitare.
il n'y a pas d'amour heureux. Du même recueil, ce texte qui est empreint de noirceur, qui ne porte pas non plus de titre. Et le roman s'achève de lui-même. J'ai déchiré ma vie et mon poème. Plus tard, on dira qui je fus. J'ai déchiré des pages et des pages. Dans le miroir, j'ai brisé mon visage. Le grand soleil ne me reconnaît plus. J'ai déchiré mon livre et ma mémoire. Il y avait dedans trop d'heures noires. Déchirer l'azur pour chasser les nus. Déchirer mon chant pour masquer les larmes. Dissiper le bruit que faisaient les armes. Souris dans la pluie, après qu'il a plu, déchirer mon cœur, déchirer mes rêves, que de leurs débris une aube se lève qui n'ait jamais vu ce que moi j'ai vu. Ou encore cet autre poème intitulé « Le vieil homme ». Moi qui n'ai jamais pu me faire à mon visage, que m'importe traîner dans la clarté des cieux les coutures, les traits et les taches de l'âge. Mais lire les journaux demande d'autres yeux. Comment courir avec ce cœur qui bat trop vite? Que s'est-il donc passé? La vie, et je suis vieux, tout pèse, l'ombre augmente, au geste qu'elle imite, le monde extérieur se fait plus exigeant, chaque jour autrement, je connais mes limites. Je me sens étranger toujours parmi les gens. J'entends mal, je perds intérêt à tant de choses. Le jour n'a plus pour moi ces doux reflets changeants. Le printemps qui revient est sans métamorphose. Il ne m'apporte plus la lourdeur des lilas. Je crois me souvenir lorsque je sens les roses. Je ne tiens plus jamais entre mes bras la mer qui se ruait et me roulait d'écume jusqu'à ce qu'à la fin, tous les deux fussions là. Voici déjà beau temps que je n'ai plus coutume de défier la neige et gravir les sommets dans l'éblouissement du soleil et des brumes. Même, comme autrefois, je ne puis plus jamais partir dans les chemins devant moi pour des heures sans calculer ce que revenir me permet. Revenir, ces pas-ci vont vers d'autres demeures, je ne reprendrai pas les sentiers parcourus. Dieu merci, le repos de l'homme, c'est qu'il meurt, et le sillon jamais ne revoit la charrue. On se fait lentement à cette paix profonde, elle avance vers vous comme l'eau d'une crue. Elle monte en vous, elle féconde chaque minute. Elle fait à tout ce lointain, amer et merveilleux comme la fin du monde. Et de la sentir proche est plus frais qu'au matin, avant l'épanouissement de la lumière, le parfum de l'étoile en dernier qui s'éteint, quand ce qui fut malheur ou bonheur se nomme hier. Pourtant, l'étoile brille encore et le cœur bat. Pourtant, quand je croyais cette fièvre première apaisée à la fin comme un vent qui tomba, quand je croyais le trouble aboli, le vertige oublié, l'air ancien balbutié trop bas, que l'écho le répète au loin. Voyons, que dis-je? Déjà, je perds le fil ténu de ma pensée, insensible déjà, seul et sourd au prodige. Quand je croyais le seuil
de l'ombre outrepassée, le frisson d'autrefois revient dans mon absence, et comme d'une main mon front est caressé. Le jour, au plus profond de moi, reprend naissance. Un autre poème, toujours tiré du recueil Le roman
inachevé qui porte le titre « L'amour qui n'est pas un mot ». Mon Dieu, jusqu'au dernier moment, avec ce cœur débile et blême, quand on est l'ombre de soi-même, comment se pourrait-il qu'on aime, ou comment nommer ce tourment? Suffit-il donc que tu paraisses de l'air que te fait, rattachant tes cheveux, ce geste touchant, que je renaisse et reconnaisse un monde habité par le chant? Elsa, mon amour, ma jeunesse, ô forte et douce comme un vin, pareille au soleil des fenêtres, tu me rends la caresse d'être, tu me rends la soif et la faim, de vivre encore et de connaître notre histoire jusqu'à la fin. C'est miracle que d'être ensemble, que la lumière sur ta joue, qu'autour de toi le vent se joue. Toujours, si je te vois, je tremble, comme à son premier rendez-vous, un jeune homme qui me ressemble. M'habituer si je ne le puis qu'on m'en blâme, peut-on s'habituer aux flammes? Elles vous ont avant tué? Ah, crevez-moi les yeux de l'âme, s'ils s'habituaient aux nuées. Pour la première fois ta bouche, pour la première fois ta voix, d'une aile à la cime des bois, l'arbre frémit jusqu'à la souche, c'est toujours la première fois, quand ta robe en passant me touche. Prends ce fruit lourd et palpitant, jette-en la moitié véreuse, tu peux mordre la part heureuse. 30 ans perdus, et puis 30 ans, au moins que ta morsure creuse. C'est ma vie, et je te la tends. Ma vie en vérité commence le jour que je t'ai rencontré, toi, dont les bras ont su barrer sa route atroce à ma démence, et qui m'a montré la contrée que la bonté seule ensemence. Tu vins au cœur du désarroi pour chasser les mauvaises fièvres, et j'ai flambé comme un genièvre à la Noël entre tes doigts. Je suis né vraiment de ta lèvre, ma vie est à partir de toi.
Je lis un tout dernier poème tiré du recueil Elsa qui porte le titre « Chanson du miroir déserté ». Où es-tu, toi, dans moi qui bouge, toi qui flambe dans moi soudain, et ce mouvement de ta main pour mettre à tes lèvres du rouge? Où es-tu, plaisir de ma nuit, ma fugitive passagère, ma reine aux cheveux de fougère, avec tes yeux couleur de pluie? J'attends la minute où tu passes, comme la terre le printemps, et l'eau dormante de l'étang, la rame glissant sur sa face. Dans mon cadre profond et sombre, je t'offre mes regards secrets. Approche-toi, plus près, pour occuper toute mon ombre. Envahis-moi comme une armée. Prends mes plaines, prends mes collines, les parcs, les palais, les salines, les soirs, les songes, les fumées. Montre-moi comme tu es belle, autant qu'un meurtre et qu'un complot, mieux que la bouche formant l'eau, plus qu'un peuple qui se rebelle, sur les marais comme à l'affût, un passage de sauvagine, et battant ce que j'imagine, anéantit ce que tu fus. Reviens, visage à mon visage, mets droit tes grands yeux dans tes yeux, rends-moi les nuages des cieux, rends-moi la vue et tes mirages. Au cours de cette émission, vous avez pu entendre tout d'abord le poème mis en musique et chanté par Barbara, le poème qui est tiré du recueil La Diane française et qui porte le titre « Il n'y a pas d'amour heureux ». Ensuite, 2 extraits de trio pour Debussy. Le premier extrait interprété par le trio Milhaud et le second extrait toujours de Debussy interprété par Bertrand Chamaillou, Renaud Capuçon et Edgar Moreau. Cette émission hebdomadaire est diffusée en direct les mardis de 10h à 10h30 et rediffusée les vendredis de 13h30 à 14h. Vous pouvez aussi la réécouter en podcast, comme toutes les autres émissions des RLP.